48 Koramsorani MLA Pol Dangshu nogo achugui tongya luko hamkrai Samung botang rok Khai Tongo Salbrumno Salbarya Khai abai keno surang salabo Long Tribal Dolai Tripura Fishery Department ni fasingtei tei MMSY scheme ni bisingtei monoteimawo 50,000 ni achara fyokjaka MLA Pol Dangshu ni yaktei MLA ni logiwo tongkhao salo MDC Sanjoy Das Monoblock Vice Chairman Pronoy Debborma Fishery Superintendent Sumit Debborma tei kobni juda juda adongrok kok thumnai rokni bwskango MLA Pol Dangshu saka chini twiyo bithiriwi nijini sakni bagwi hini wansugui aromlaimani bondok khaina ongthun jwng ferangbai aromnai rokbo mwthakna ongthun tamni hinba omo haike system hamya ongo aboni bagwino Lukurok sijana nango hini kok kachar khabo bo teimawo tamni baga afyokjangma klai tini oro monu teimawo ko afyokjaka obo PMMSY ni ko scheme ni anda ko oro khai mando phika chini ko district ni deputy director fisheries scheme tai fisheries ni ko SF tai ko officials rok chini honorable MDC tongo vice chairman tongo obo biodiversity ecological impact financial impact of no jottono wan sugino tini oro fingerling 50,000 kison jaka tai norok ni media ni through tai ang kaisa sanai public awareness jehetu tini obo public awareness kam onko fingerlings yakarjak mani program ba chini tuyo je bisri mani bithirui je nijini sakni bagi wan sugui je arom laimani aborok bondo khainang thung current bai jara arom nai rok borok bo bondo khainang thung karon abo chini ecosystem o inko khlaio chini ecosystem damage